Hola bordadoras, bienvenidas a otro maravilloso bordado. A las que nos gusta bordar, nos encanta ir aprendiendo. Esta vez vamos a trabajar otro bordado que se puede hacer en máquina eléctrica o máquina de pedal. No hay diferencia. Lo que hace la diferencia es lo que vamos a utilizar. Vamos a necesitar nuestro dibujito de honguito que ya lo tenemos acá en la tela. Vamos a necesitar tul y hilos para darle color al honguito y tal cual como corresponde. La diferencia es que cuando pongamos el bastidor vamos a utilizar esto. Vean que aún con el tul logramos ver la imagen. Entonces vamos a trabajar con el tul colocado ahí. Si usted tiene otro tipo de tela de otro color, bienvenido sea. En este caso yo voy a utilizar el color rojo y el blanco de fondo. Y ahora vamos a ver la maravillosa puntada que le vamos a poner para que esto se vea precioso. Esto va lindísimo en faldas de niña. Se le pone en la parte de abajo del vestidito de niña y le va a quedar precioso. Se puede utilizar, no es una aplicación, porque en realidad lo que estamos haciendo es bordando sobre dos telas. Si usted tiene otra tela, por ejemplo la tela cristal, esa se presta mucho también para que hagamos este jueguito. Así que comenzamos. Ya pusimos el tul sobre la tela blanca. Lo que vamos a hacer ahora es, en mi caso elegí el color blanco para que se vean los puntitos que tiene el hongo. Y voy a hacer un pespunte para que ustedes puedan apreciar por dónde pasa la línea del dibujo. Lo que queda ahora por hacer es cortar el tul en la orilla para que nos quede el fondo blanco. Vamos a cortar entonces con las tijeras. Hemos terminado el bordado con tul.
Vean ustedes la diferencia entre otras aplicaciones que hemos hecho utilizando tul y esta. La creatividad, como siempre se los digo, es la que nos va a hacer marcar nuevas puntadas y nuevas formas de bordado. Disfruten pónganse a trabajar. El color de fondo no importa, porque lo que va a hacer destacar son las líneas que nosotros estamos utilizando acá, y dejar, por supuesto, el color de fondo del tul que sea el que más sobresalga de todo el bordado. No olviden suscribirse al canal, darle me gusta, compartirlo, y si quieren comentarnos algo, alguna duda, vayan a la página de Momo Bipro en Facebook. Las esperamos y hasta la próxima clase. Chao.